Jadi kemarin di grup IMKG ada yang nanya tentang Gamma Premium Loop. Karena penasaran, aku putusin untuk beli dan nyobain produknya. Di spesifikasinya sih bersifat high viscosity dan tidak abrasif, yang katanya aman untuk elektronik. Langsung kita tes aja. Untuk tesnya aku menggunakan Switch Otamu Black bawaan DAMKR. Sebenarnya loop ini lebih cocok untuk keyboard yang gak hot swap, karena bisa jadi alternatif buat kalian yang males disolder atau nggak mau bongkar switch. Cara penggunaannya gampang banget, kalian tinggal lepas keycaps menggunakan keycaps puller. Lalu tekan stem switchnya menggunakan tweezer. Kalau sudah, teteskan loopnya di sela-sela switch secukupnya hingga merata. Lakukan di semua switch dan ya itu doang. Untuk sound testnya langsung saja. Untuk performanya, setelah menggunakan Gamma Premium Loop memang terasa lebih smooth. Suara yang dihasilkan pun jadi lebih enak dan minim scratch. Walau begitu, jika dibandingkan dengan looping normal menggunakan Krytox masih jauh performanya. Yang lebih susah lagi adalah konsistensinya. Konsistensi loop setiap switchnya akan berbeda-beda yang menghasilkan suara dan feel berbeda di setiap switchnya. Berbeda dengan looping menggunakan kuas yang jauh lebih konsisten dan merata. Kalau dibongkar pun kalian bisa lihat bahwa springnya tidak terkena loop. Loop pada stem dan housing pun tidak merata. Pada bagian stemnya pun jadi basah setelah di loop. Oke, itu aja dari aku. Jika kalian punya pertanyaan atau kritik dan saran bisa kalian tinggalkan di kolom komentar. Aku Fainila, terima kasih.